anak nampak ni. Alah, kau nak kemana? Mah, santai kawan. Kalau bang, kalau tuh. Mancing mania, manti iul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita mancing udang galah lagi ya, bersama anggota PFC. Ada 4 orang ya hari ini. Hari ini kami mancing di Sungai Tayan, tepatnya di Kampung Bentas ya, karena udah lama kita nggak main di sini. Kita baru sampai spot nih karena tadi kendala hujan di jalan. Sekarang jam 7 ya. Tadi kawan-kawan ada yang udah pada turun ke bawah, 2 orang. Kami berdua di sini. Mudah-mudahan hari ini kami mancingnya tidak ada kendala apapun dan banyak hasil ya. Ada stek-stek udang galanya. Jangan lupa untuk supportnya di subscribe, like, comment, dan share. Oke, langsung saja kawan-kawan, kita mulai perburuan mancing udang galah kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung pembukaan induk bro. Contoh, wow. Ya Allah, ini ke contoh kita. Ini ya contoh. Oke bro, contoh bro. Mulai dia. Ada gak contoh aku? Oke bro, mantul. Jangan mau kalah, yang penting ada. Woi, juara aku. Juara. Juara. Masih belum naik bro. Itu dia, itu dia, itu dia. Mantap. Kalau bang, kalau tuh. Mancing mania, manti iul. Untung enggak lepas labuh abang dari itu. Sipu. Lama lepas itu, lepas lah. Lepas tadi. Ini ketinggalan ini. Udah ikan itu. Wih, kan ini apa? Langaling.
Bos, ikannya bos, ulang aling. Itu dia. Alamak, janganlah, kau nak kemana kau? Kau nak kemana? Kau nak kemana? Sore kan nak nampak ni. Alah. Alah. Kau nak kemana? Santai kawan. Pecah gak teluk kau. Sekian lama teluk. Sedap benar ikan ini. Memang udang sokeas. Oh ya. Tadi nih, pas ini. Oh. Wah. Setor bro. Kayak punya. Oke, masuk. Ada contoh.
Ko, merapat ko. Merapat, merapat. Tuh, minyak lagi dah. Agak ganas hidup nih yo. Hah? Serang-serang itu. Make a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.